Joj, ko pravo. Čača ti nije za ovaj svijet. Koji ti je to kurac na glavi? Je izbilo mi večeras. To u stripovima radioaktivan je. Ajde, bježi tamo. Pa šta će ljudi reći? Šta hoćete vi? Ajmo razlaz! Što si ti, neki svetac? Aj, nagi se. Lošo mi me nado! Jel govno poblijedilo malo? Šta kažeš ti, Borka? Sija ko Las Vegas. Grijeh. Molim? Morate ga natjerat da griješi. Uzdržljivost, recimo, dobar, stabilan grijeh. Poradiš. Ajde, ajde. Kao da blinka pomalo gad, ko da mu ne paše. Pa da ti to uzmeš natrag. Gospođo, vi ste mene pomešali. Sveti Jovane! A jesi razmišljala možda da je to poklon? I gdje nas je ta njegova dobrota dovela? Nije to moj tata. Brate, šta ti je to? Light show. A imam i petarde. Hvala ti, kolega, da nađeš bolju osobu. Stojane, Boga ti stavi kapu, ne mogu da spavam od tog čuda.